Oh, tu betul. Aduh. Ayo, Josal. Jadi, kalau langsung matu aneh, jadi ndak bani masalah. Itu bani Josal. Ah, cando lah duo, mangko Datuak Jalo tu sarato nyo mamak macam duduak jatinyo. Oh, pemerintah duo je tu nah. Pemerintah duo lah. Kalau yo nanti ingek je samano sarato aparat nanti. Jadi, akhirnyo sayo je malam samalam, molek lah sabaliak, pipi lah salayok. Antaro adat kito samo adat kito kan samo. Iyolah. Kecuali adat kito di lua, rokok tu lah tikainyo. Iyolah. Itu batutuik di situ, batutuik siko, tutuik, buka siko, tutuik situ. Iyolah. Jadi, kalau lai sanang, iyo. Tibo lah kajinyo, piaknyo basamo, kan betul? Iyolah. Jadi, kini ko, lah dibukak dulu di inyo sayo di malam samalam di patang Jumat, Bro. Iyo. Patang Jumat di kampuang Inyiak Rajo Samano. Iyolah. Dalam parhitungan samalam, dibukak di situ, ditutuik di siko, kan itu. Jadi, itulah kami mohonkan kapado dunsanak kini, janji batapak ti kara bauni. Jadi, inilah kami mintak satutuik baliak. Apo nan kaji salamo ko nan dibaco di artis kito. Tantu kadang bagai dak lah sangajo lah. Iyolah. Tapi sarak yang lain tersinggung. Jadi kini itulah yang kami minta mohon tu betul-betul. Ah, kok tibo dipancang namo nan apa aja, iyo batandaan dak alih. Umpunyo layu tu juo basumpur baliak, jan bakal baliaknyo ka itu ah. Kok tanah lambang tu bakawin baliak. Iyolah. Kok lambai nan tabukak salamo 3 hari 3 malam, tak salah lah. Ah, iyo tak satutuik ini atau itu. Ah, itulah pamohon kami dalam sini, jadi pinang kami suatu danau nan bersama. Sekian dulu. Alah sampai, Josal. Sampai. Iyo, saba, Josal, dong. Karano bukan awak mamparamu. Oleh lu lah, basuara. Lansuang lah itu. Karano takato manuruik adat, manolah katonyo, rancak carano elok di, rancak carano dibabegau, elok kato dibaiyo. Iyo, duduak surang basompik-sompik, duduak banyak balapang-lapang, basaba jo sasamantaro, kato ambo baiyokan ka basamo. Ya. Ya. Di awal nan pamulaian, akhir nampaknyo mungkin kini bakasudahan dak. Iyolah. Tibo di akhir, awal nan pamulaian, bulek sabalek, pipih salayang, Pak. Iyolah. Mamacik alek, karano lah disarani Inyiak Aji Sampono kapado kito. Iyolah. Dibukak di kampuang Inyiak Aji Sampono, ditutuik di kampuang Simajo Basau. Jadi kini ko, kok balayu lah sampai ka pulau, bajalan lah sampai ka bateh. Iyo. Jadi kalau lah sapakat lah awak untuak manutuik adek, aparat adat nan ado, ha, iyo kito tutuik deh. Tapi kok pancang nan abah, umpuik nan layu, tanah nan lambang, lambai nan tabukak, tantu pacik buntuak panggam bapadok tu. Cuma nan awak tibo nan kini, Iyolah. Ha, lah sapakat awak kito tutuik alek lai. Sampai tu. Itu sampai lo. Nah, tutuik lai. Tutuik lai, ya. Tutuik. Ah, tu kampuang. Yo, salah satu lah yang mewakili di situ, supayo kito jan talendo bana. Di wakatu sabananyo, karano aia lah malaruik malam. Bukan kalau nan ico pakai tetap tumbuah sandirinyo. Kan kito inang kito asuah. Nah, jadi kapado tu kampuang sasuai di aia di malam samalam dulu kito lah sapakat mambukak olek di kampuang Inyiak Rajo Sampono. Sasuai janji yang ka ditopati kora ka diuni, pado ari kini di kampuang Simajo Basau. Nah, jadi kini itu yang kami pintak lo kato kapado tu kampuang Butuah. Ah, lah kok sapakat lo jo kami manutuik olek. Masukan. Ah, yang betul. Yo. Sampai jo gitu, ya. Itu sampai. Jadi, adaik ni biaso yo. Ya, ya, kemudian akhirnya ado kesudahan ya, dak, kemudian. Iyolah. Ya, mulai potang kito, potang jimat ya, dak. Iyolah. Untuaknyo istilahnya ya, dak. Yo, adaik ni biaso yo, dek kito namonyo, yo, ado ide ulak. Pakan satu lah, kudong manyo. Mangkali kito potang jimat, ai istilahnya. Adek tu ampun, mama. Iyo, adaik ni biaso yo, mah. Santai. Yo, tu ah. Yo lah 10 nami dia mamak. Asa cakam ni, Mbak. Masih tu lah, ya. Asa cakam ni. Kampung namonyo. Lah, iyo, iyolah. Lah 10 ni, mamak. Yo, tarimo kasih kapado tu kampung. Lah 10 ni, mamak. Kapado Mato Manai, mungkin itu jo katonyo kok jauah, mungkin lah kadoman soho, lah kok kadoman bisiak, sasuai manuruik kato adat. Ayam manyatukan talua, manusia manyatukan kato. Yo kami pintak yo kato dulu mah tentang kesepakatan, Pak. Ka Mato Manai. Mulai. Ma Mato Manai. Mato Manai nan gagah-gagah itu. Iyolah. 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 Oh, iyo. Yo, tarimo kasih, Mato Manai. Yo, beko iyo kami tutuik beko, tapi Mato Manai ado yo taguruih di ati lai. Takalang di mato yo ta. Ado yo dandam indak sudah lai. Tapi kalau ado surang ni, Manai. Deh. Jadi, tarimo kasih kapado Mato Manai. Bundo Kanduang, Alun Papeh Rumah Nan Gadang, Sumarak Tanjuang Nan Tinggi. Dulu kito lah sapakat buka olek di kampuang Inyiak Rajo Sapono. Kini kami pintak lo kato ka Bundo Kanduang untuak panutupan di kampuang Simajo Basau. Dulu bulek ayu ka pangulu, bulek kato ka mupakat, lah sapakat lo jo kami niniak mamak. Baitu kato kami sampian ka Bundo Kanduang. Oh, lah, ya. Lah tu. Yo, tarimo kasih kapado Bundo Kanduang karano kami tidak lepas dari Bundo Kanduang. Ka katik beko lai lah. Ya, ketua kami tu lah lai. Majo Sau. Yo, tadi sasuai manuruik gagang si tapuak pinang, ya, nak? Walaupun jo kato-kato, sasuai kesepakatan dulu di Aisai di malam samalam, bajalan maampiang pulau, bajalan maampiang masjid, Balayia, janji ka ditopati, kurang ka diuji, dak, pado ari kini. Jadi, tentang olek, tentang olek kami tu lah sapakat manutuiknyo di dalam si bacabiak pinang nan batami atinyo cano nan rusak. Tapi sungguah pun baitu, karano parmintaan dulu di Aisai di malam samalam, karano ado ciek duonyo, parmintaan ko tantu ado yo pocik untuak pangam apo. Yo basaba, yo Majo Basau samantaro lu nan karajo tu misaralo kapado ahlinyo. Kapado bidangnyo. Nyiak Jo Sapono. Iyo, carano lah diukur Inyiak Rajo Sapono. Iyo, tibo di carano, indak lo mintak sasingkok. Tibo di isinyo, indak lo mintak sasingkok. Bapo kok kiro-kiro? Iyo, mako kami dorongkan si nan bacabiak pinang nan batami atinyo cano nan lai basak. Iyo, ado mangado tujuan nan mukasuik. Karano lah tujuan nan mukasuik sasuai di Aisai di malam samalam. Bulek ayu ka pangulu, bulek kato ka mupakat. Dek kito pangulu nan bak andiko basau, rajo nan badolah tinggi. Olek ketek nan batambang dalam, olek godang nan basampiang tinggi. Ditambahkan kabake umah tu manai kampuang nan batuah, di sampiang tinggi kapado pangulu rajo nan badaulat. Di nampaknyo tentang nan olek, iyo lah sapakat kami manutuik. Cuman karano parmintaan silang nan bapangka, karajo nan bapokok, di awal pamulaan dulu, karano olek ko bintang babungo, ado lo niatnyo bapo udang nak ditulus angkak, nak ado lo bumbu-bumbu adatnyo, buni-buniannyo. Mano lah bumbu-bumbunyo tibo di pancang nan togak, mintak sioban. Tibo di rumpuik nan subur mintak salayuan, tibo di tanah nan sabingkah mintak sapagunuang, tibo di lambai nan tatutuik mintak sibukak pado awal nan pamulian. Jadi kini lah tibo uku jangkonyo, bajalan lah maampiang bateh, balayu lah maampiang pulau. Janji lah ka ditopati, kora lah ka diunyi pado ari kini. Jadi itulah yang kami pintak kapado Inyiak Rajo Sampono baliak. Tibo di umpuik nan layu tu, mintak sisuburkan kambali. Tibo di tanah nan lambang tu, mintak sipatawian baliak. Tibo di lambai nan tabukak salamo 3 ari 3 malam, iyo mintak situtuik lo baliak pado ari kini. Di dalam sie nan bacabik pinang nan batabik, atinyo carano nan lai basak. Mabek tu sampai lo, Nyiak. Kalau sampai nyo tu Rajo Makuto, eh. Bek tu sampai nyo. Ayo basabar tu Rajo Makuto dulu. Karano di adat basandi sorak, sorak basandi kita punyo. Iyolah. Sorak mangato, adat mamakai. Iyolah. Sapanjang adat nan kito pakai, sahinggonyo mancak langgang 3 ari 3 malam. Iyolah. Raso di gompo, raso di ayak gompo dunia kan 3 ari 3 malam. Ya. Iyo, oyong tagak. Sahinggonyo layu umpuik, lambang tanah. Nah, di kesepakatan berujung kepada kesepakatan. Menurut kesepakatannya, panghulu saniko rajo sadaulat. Di rajo sadaulat itu, tentu rajo adat, rajo ibadat. Iyolah. Di sorak mangato, adat mamakai, kalau adat mamakai tadi, malah oleh nama tambang dalam. Iyolah. Lah sapakat, lah manutuik. Iyo dah? Iyolah. Oleh tantang lambai nan tabukak. Nah, ko iyo ko, iyo baiyo ambo jo urang sorak dulu ko. Iyolah. Ko inyo mah, nan ka manyalasian ko ado nan terjadi, nan rindu-rindu malam tadi tu, ya kan? Nah, kan tu, di hati tu, tadi mah. Selesai dah leo. Jadi salah satu mamak sorak, karano imam nan batigo nampaknyo. Iyolah. Kali nan baampek. Alhamdulillah, kok kurang ciek lah, guys. Iyo, enak. Dak ado kurang. Minta suaro salah satu dulu nanti. Dak ado kurang ni, lah, panuah tu. Iyo. Bismillahirrahmanirrahim. Tadi tadorong sie nan bacabik, pinang nan batomik, ati cono le rusak. Datuak Panjang Kuto. Datuak Panjang Kuto ko yo godang karajo, godang di dawa, nan bini godang tando lah sie. Ditembak-tembak ko batua-batua tu. Di kini ko sombah naiak dari Datuak Rajo Kuto kapado kami, panghulu nan saniko, rajo nan sadaulat. Kesepakatan kito dek ari nan saari, dek malam nan saari. Mintak aia nan satitiak, tanah nan sabingkah, aia nan satitiak alah di lauik, tanah sabingkah alah di gunuang. Lambang tanah layu tu, yo nah. Lambai tabukak. Pancang apak. Di ari kini lah sapakat lo. Rajo nan badaulat tinggi, lambai nan tabukak wak tutuik ari kini. Pancang aba ditagakan. Tanah lambang kito parbaiki baliak. Umpuik yang layu 3 ari 3 malam ko disuburkan baliak. Di dalam sie nan bacabik, pinang nan batomik, ati nyo cano biasa. Betul nyo tu, tumpang di sisi ko tu, cokong tunggunyo lah. Corong, corong masalah tu. Yo, tarimo kasih Inyiak Rajo Sampono yang dikatokanlah rajo yang badaulat tinggi. Apo yang baliau sampaikan itu, itulah kato nan sabananyo. Lumpang ndak ado nan ka disisik, cokong ndak ado nan ka ditimbun. Cuma saketek lai, Nyiak, kok ado yo karajo mah tu ngana yo laksanakan lah. Kalau keputusan mah, kok jauah lah ka Daman Sohor, dokok lah ka Naman Bisik, kapado salingkuang paik sampang tobek, di bawah naungan si Maju Basau. Sakian.